TV. Сәлем, дуслар, атна бойы күтіп алған ешлік тауышы тапшыруын башлайбыз. Сізіне мен Лилия сәлемлейм. Кішіне қадар тіл білен, рухиоқтан шул қадар байырақ деген ғайбәрі бар. Көп тілләр білген кішінің хәтірі де яқшырақ болан. Бүгінгі тапшыруыбызда мен нәқті шул хақта сілерге болдым. Резидентларыбызның неше тіл білуін біліштік, ә қазір оларына лайықлы позицияларына орнаштыруына башлайбыз. Не қызғаныш, бүгінгі тапшыруыбызда Гүлнар Зарипова білен сау болашырға мәжбүрбіз. Келешекте яңа ижат жемеші білен өзіміздің сауфларда күтіп қалабыз сені. Оңышылар, Гүлнар! Әкімдер келем. Ешлік тауышы яңа резидентіні қабыл етем. Біргеліп қарық. Бик нық тілесем де Түшлеріме күнде кіресің Инде сөне барған хисләрімне Сөндірмеше ялқын үресің Син бит хазір башқа суның яры Әмін яра бұтән інішні Бұй азмышым ташқа язым сада юк келішмі, Ерекінен іктір келішмі Сәлем юллап язған хатларымны Уақыт ялқынары ялмады Біз бетінде көптен ят кешілер Ерекіне шуны аңламай Син бет хазір башқа суның яры Мышым ташқа язылса да юк келішмі, Ерекінен іктір келішмі Үшлеріме күнде кіресінде Ұнытырға илік бірмейсің Ешлігі
үйіме кері шақырсам да келмейсің бит, юқ шол келмейсің. Сен бит қазір башқа суының яры, мышым ташқа язылса да. Юк келеш ми, ерек кінән иктір келеш ми. Юк келеш ми, ерек кінән иктір келеш ми. Ерек кәйім иктір келеш ми. Ойгүл Хайырнасованың әнесі математика оқытушысы екен. Шуңа көрәдірме, Ойгүл түгел фәннәріні үстінірек көрә. Мәктепті оқығанда да тіл фәннәрі түгелірек етсек татар, рус, инглиз тілләрі бойыншаның түплі, дүртілі білгесі болған. Қазан музыка күлетінде оқығанда итальян тілін оқыған. Көп кенә ария һәм музыкаль әсәрләрні әлігі тілді башқарған. Яңғырашы белән дә итальян теле бик матур дип бүлеште безнең белән Айгел. Һәм киләчәктә төрек телен өйрәнәчәген дә искәртеп үтте. Бүген Айгел Хайырнасова 9-нчы урында. Кояштай балкып килеп чыктың син минем йөрер юлым. Елмайып сүйіш ешегі роза тұтып қолыңа. Сені ғіне яраттам дейіп, қолмей бірді артымнан. Екі күн ол көрмесе де, көрмесе де. Емі шынды осағынған, үш арқаштай талпынған. Қайрын мені сағынған, сүйен яраттам. Құшқа өтер ұл дейді, құшан
Бүгін 8-ші орын иесі Эльвира Оразбахтина. Ол мектеп елларында тотар, рус һәм инглиз телләрен өйрәнгән. Яқта киләчәктә испан телен өйрәнергә ниетли. Эльвираға уңышлар телик һәм клибын карап үтик. Вероника на Шевченко полиглот дебетерге була. Инглиз гимназиясында оқыған,
инглиз тілін сүкібігішен. Францияда оқылан, демек француз тілінде яхшы өзләштерген. Итальян, португал тілінде жырлар жырлым. Хам ғымымен, шит тілдерді бик еш болғанға күрә, ол башқа шит тілдерді бик тез өзләштірі екен. Мәдәният һәм сәнгать университетында оқығандагына татар телен шөнчынлап үзләштерә башлый. Илмира Мифтаховна Хамматовага иксез-чиксез рәхмәтемне белдерәсем килә. Ул сәхнә теле мөгаллимәсе. Ул мине чиста татар телендә уйларга, сөйләшергә, укырга һәм иҗат итәргә өйрәтте дип уртаклашты безнең белән җирче кызыбыз. Ныклап испан телен үзләштерергә дә ниятендә бар. Молодец кыз син. Бүген 7-нче урын синеке. Узган атнада премьера булып килеп кергән Игорь Дмитриев зур адымнар белән алга атлый. Татарча җырлыйм, иҗат итәм, шуңа күрә дә татар теле өстендә күбрәк эшләргә тырышам дип белдерде ул безгә. Бүген ул лаеклы 6-нчы урында. Кая ашыгасың дөнья куып, тукталып бер башың күтәрше. Кара әнә, үйің түбә
бәсіңі дә Неше кірлей аппак көгершін Дүния қуып, дүния көрмей қалыма Егір бұзмақ өмір арасын Уақыт табып шексін табиғатке Хәр кем тарта тұрмыш арбасын Сықлана біл көзет табиғатне Ол бит мұқтаж бізіні көрілге Бит тарап қам Иқтибарсыз болу Алып бара аны бітуге Дүния қуып, дүния көрмей қалыма Егір бұзмақ өмір арасын Уақыт табып шексін табиға Кем тарта тұрмыш арбасын клипы белән Айгел Сәйдәшева һәм Илгизәр Шәйхуллин бүген 5-нче позицияда урнаша. Айгел рус, татар, инглиз һәм итальян телләрен яхшы белсә, Илгизәр исә рус һәм татар телен яхшы үзләштергән. Шуңа өстәп әле ул гарәп телендә өйрәнергә тели. Уңышлар сезгә. Ә хәзер әйдәгез әле сезнең клибыгызны карап үтик. Сонда синең белән бергә, уйларымда мәңгегә, битләрең менән бергә, сине генә яраттым, хаманда яратам, әйләнәм дә уйларымда шул вакытка кайтам. Ул заманны җаным, күп вакытлар үтте, минем торган вокзалымда поездлар китте, әйе сыңа калдым, гафу ит син, зинһар, синең йөрәк түрләрендә урыннар инде тор, минем тормыш яңа юлга чыгып газга басам, синең яңа барам, инде исән калсам, синең җаның күзләреңә бер карыйсым килә, бер тиясем килә, йомшак бит Әріңе тек қиылық жетмәс, сиңа бар үшін Желер өтіп итті, көңілімдә күзіл Көзіңе нешіп қарап, ғафулар өтінім Сенден башқа ғымірімді мен матурым көрмейм Пайдағына болмасын біздің мәхәбәтлер Сизәлер қым тұялар, бірісі-бірісін үрәклер Вақытлар өзгәрдімәсілер, яратқан хисләрімді Ишетсінлер, құлақлар, яратам дегенімді Әлі
Шекебек, син янымда идең. Бар болғаным син генә тишләремдә күрдем. Сиңа яраттым дигән сүзләрне табатлап, барам сиңа таба, окырыңны атлап. Киткенше тимми хисләрне ала хаман кеше. Вакытлар бик үтсә дә яраттым сине. Ә синең хисләрең олы калыр микән миңа? Инде кыюлыгым җитмәс сине бүтән күрмәм. Безнең бәхетле мизгелләр еллар аша узып, йөрәкне хаманчылыкта тора кана куып, мәхәббәтнең әшелеген тыям шушы көндә. Бар булган бөтен теләгем бары тик син генә. Эде җаным бергә киттек ярак бер сәфәргә. Җиза төрле җиргә син булсаң янымда. Авыр бит яшәргә болай ялгыз калып, беләм мин гаепле киттем ишек ябып. Кайда гына булмасын безнең мәхәббәтләр. Сизәләр һәм тоялар берсе берсен йөрәкләр. Вакытлар үзгәрдемәсләр яраткан хисләремне. Ишетсенләр колаклар ярадым дигәнемне. Кайда гына булмасын безнең мәхәббәтләр. Сизәләр һәм тоялар берсе берсен йөрәкләр. Вакытлар үзгәрдемәсләр яраткан хисләремне. Ишетсенләр колаклар ярадым дигәнемне. Эльмира Әминова туганнары белән башкорт, татар һәм рус телләрендә сөйләшә икән. Шулай ук инглиз телен яхшырту өчен дә ул инглиз теле курсларына йөри башлаган. Ә инде киләчәктә итальян теле курсларына йөрү теләге дә бар дип әйтте ул безгә. Эльмира чит тел курсларын сайлап йөргән арада без аның клибын карыйк. Ул бүген 4-нче урында. Язларга уйлар моң булып әйләнә җырларга хыял канатында ошам йолдызларга нур булып агылам ак болытларга мәхәббәт мәхәббәт бары тик мәхәббәт яз итән аз итән күңелемне Мәхәббәт, син йөрәк түрендә, сиңа мин җырларны багышлыйм бүген дә. Мәхәббәт, мәхәббәт, бары тик мәхәббәт, яз итән, аз итән күңелне. Мәхәббәт, мәхәббәт, син йөрәк түрендә, сиңа мин җырларны Башлыйм бүген дә. А-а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 -
жырларны болышлыйм бүгінде. Мәхәббәт, мәхәббәт, син йөрәк түрендә, сиңа мин жырларны болышлыйм бүгінде. Киләсе җырчыбыз Регина Гареева бераз борчылып, әллә ни күп телләр беләм дип әйтә алмыйм. Рус, башкорт, татар һәм әз генә инглиз телен беләм дип белдерде. Регина, бер дә кайгырар урын юк. Син әле яш, кирәге чыкса, өйрәнерсең. Иң мөһиме, син бүген хит парадның алгы сафларында. Лаеклы 3-нче урының белән сине чын күңелдән тәбриклибез. Зәңгиров татар, рус һәм башкорт телләрен камил белә. Инглиз телен ул югары уку йортында өйрәнгән булган. Күп кенә җырчыларыбыз кебек, итальян телен өйрәнергә теләп йөрүче Динар бу атнада 2-нче урында урнаша.
тугайды, шешкелі тугайды. Ерген едегі екіл, яқтан ұр кезі. Мәңгіге бірге деп, вәгділер беріп, бөлі кеткен едім шешкелер үзіп. Қаппақ рамышқалар, зәңгер қыңғыралар, біздің махаббатмен шоқ еті олар. Қаппақ рамышқалар, зәңгер қыңғыралар, біздің махаббатмен шоқ еті олар. Қаппақ рамышқалар, зәңгер қыңғыралар, біздің махаббатмен шоқ еті олар. Қаппақ рамышқалар, зәңгер қыңғыралар, біздің махаббатмен шоқ еті олар. Шешкелі тугай, ислерімнен шықмай, ең бәкітлі жәйім, еш ұнатылмай. Онда мені қаман, рамашқалар тұтқан, тәуге мәхәбетім күтәдір сыман. Қаппақ рамашқалар, зәңгер қыңғыралар, біздің мәхәбетмен шоқ еті олар. Қаппақ рамашқалар, зәңгер қыңғыралар, біздің махаббатмен шоқ еті олар. Қаппақ рамашқалар, зәңгер қыңғыралар, біздің махаббатмен шоқ еті олар. Қаппақ рамашқалар, зәңгер қыңғыралар, біздің махаббатмен шоқ еті олар. Қаппақ рамашқалар, зәңгер қыңғыралар, біздің махаббатмен шоқ еті олар. Қаппақ рамашқалар, зәңгер қыңғыралар, біздің махаббатмен шоқ еті олар. Қаппақ рамашқалар, зәңгер қыңғыралар, біздің махаббатмен шоқ еті олар. Қаппақ рамашқалар, зәңгер қыңғыралар, біздің махаббатмен шоқ еті олар. Қаппақ рамашқалар, зәңгер қыңғыралар, біздің махаббатмен шоқ еті олар. Дәрәжәле бірінші орын иесі Юлия Талхина татар, рус, башқорт һәм болгар телләрен бик яхшы белә. Юлияны бүгенге зур уңышы беренче урыны белән котлыйбыз. Бір әне
ишектә үзе булмай. Үзеңнән синең мәхрүм итә. Хисләрдән бит читләдесен. Сине бит мине түгел җаным. Сөюнең кәләдесен. Үзеңнән синең мәхрүм итә. Hislerden bir çitledesin. Sine bitin yine tügeliş yanım. Suyunu Şanım suyunu kalatasın. Uzunluğuna seni mahrum iter. Hislerden meşitle desin. Seni bittim yine tügel şanım. Suyunu kalatasın. Suyunu kalatasın. Менә шулай итеп, яшьлек тавышы да ахырына якынлашты. Бүген без сезнең белән урыннарны билгеләдек һәм җырчыларыбызның нинди телләр белүен ачыкладык. Киләсе очрашуларга кадәр дип мин Лилия сезнең белән сау булашам. Пока-пока.